Халых пірігістерінің форумы пӱӱл республикада 11-ҷі хати иртті. Ол НКО-ларның тузазы паза ӧткен чуртағҷыларның Хакасия чилізіне хозымы тіп адалған. Аны правительствоның хабазиинаң Хакасияның Халыхтар палатазы иртірген. Чуртағҷыларның сидік сурығларын ӱлгӱдегілерге читірерге хабасчатхан улусты алғыстирға ӱнетін кил парған Хакасияның пазы. Чыылығда халых пірігістерінің чонға тузалығ киректері чарыдылған. Оларның саны Хакасияда пӱӱл 700-ке чит парған. Кӧп сабазы ӱлгӱлерні чонның чағынадар тоғыс апарча. Ана ол киректі иң ӧткін хайынчатхан улусты «Читі аймах» номинацияҷа таныхтап, сыйыхтааннар. Пӱӱлгі форумда аралазып, пілістерінең ӱлескеннер ідӧк Ағбандағы чонға хабазығ пирҷең кіндегі тоғынҷылар. Піс тоғынчабыс Ағбанда, паза пір отделение минің Алтай аймағында. Пістің организацияда Ағбанда 42 социальный работник, а Алтай аймағында 15 социальный работник. Паза пістің ханҷа кізі, ну, полысчатхан кізілерге пістің Ағбанда 530 кізі, Алтай аймағында 120. Форумда чонға тузалығ проекттернің кӧзі дее азылған. Оларға чуртағҷыларның аймах сурығларын пӧгерге гранттар пастыра ахча пирілче. Халых пірігістерінің чыылиинда аймах сурығлар ӱзӱрілгеннер. Оларның пірсі ноғадаңар ибіркі чир-чайаанға нандырығлығ хайарға кирек тіп адалған. Мында ӧӧнінде ибіркі чирнің ис-пайын хайраллап халар ӱчӱн Хакасиядағы килкім компаниялар хайдағ наа оңдайларнаң тоғынчатханынаң таныстырғаннар. Тиксі НКО-лар тоғызына чахсы паалығ пирілген. Улуғлар кізілерге полысча, паза инвалидтерге. Кӧбізі ол піс хайди адалчабыс, социально-медицинский, ой, социально-бытовые услугалар, паза социально-медицинские услугалар пістің парча. Получатели социальных услугтар, я, олар кӧбізі ибде одырчалар. Аннаңар социальный работниктер чӧрчелер магазинзер, аптекаларҷа. Анаң хада апарчалар оларны, ну, поликлиниказар, вот, андағ пістің тоғыс апарча. Халых пірігістерінің форумына чыл сай кізі кӧп чыылысча. Ідӧк республика чуртазында ӧткін араласчатхан кізілер хығыртылғаннар. Анзы чонның ӱлгее киртінізін тыытча. Антонина Томачакова, Игорь Брюханов, хабарларға.